Hiki nō. Hui, aloha kākou e nā hoa hānau o ka ʻEkalesia o Kristo. Uh, ʻano lōʻihi koʻu ʻike ʻole iā ʻoukou, no laila mahalo kēia hui hou ʻana o kākou. A pēlā pū iā Kamaile kona komo ʻana me kākou i kēia lā. Uh, ʻano lōʻihi kona komo ʻole kekahi, no laila nui ko mākou hauʻoli i kona hui pū me kākou i kēia lā. Um, mahalo nui iā Lono nāna i hoʻomākaukau i nā haʻawina o ka hoʻo nāna nō e hoʻokele i ka haʻawina o kēia lā me ka hoʻomākaukau pū. Um, aloha nui ʻoukou e nā, uh, nā hoa e kipa pū mai ana me mākou i kēia manawa. Uh, ma ka hoʻomaka, na Kamaile nō e wehe i kēia hālāwai o kākou me ka pule wehe. Hoʻomalu kākou. E ke Akua mana loa, mahalo no kēia hui ʻana o kākou. Hiki iā kākou ke um, hiki iā mākou ke aʻo e pili ana nā mea ʻeuanelio, nā mea ʻekalesia ma um, ka pūnaewele. Hiki iā kākou ke kūkā kekahi i kekahi e pili ana kēia mau mea nani um, a ke ʻoluʻolu, hoʻopōmaikaʻi iā, ka, iā mākou i kēia wā. A inā kupu mai nā manaʻo, hiki ke hāʻawi me ke aloha a hiki ke kōkua mai i ke aʻo a me ka maopopo ʻana um, ma ko mākou maku, uh, ʻōlelo makuahine. Mahalo nui no kēia wā, a ke ʻoluʻolu hoʻopōmaikaʻi iā kākou a pau. Um, hiki ke hoʻi i ka hana ma hope o kēia a hoʻonanea pēlā aku ma kēia lā Sābati. A ʻōlelo mākou i kēia pule i ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻO ia, mahalo nui no laila e Lono, nāu nō kēia manawa, mahalo. Oh, mahalo a nui. Aloha mai kākou e nā hoa hānau, e nā hoa aloha, nā hoa pili, nā hoa kamaʻāina, hoa malihini. ʻAe, inā ʻike ʻia koʻu maka kēlā me kēia pule, aia nō aia nō wau ma ʻō ma ʻaneʻi o ka honua. Aia nō wau ma Utah, ua hoʻi nō wau i Utah no kekahi mau ʻaha hālāwai. Kēia pule aʻe i Samoa nō hoʻi au. Faafetai tele lava. Auē nō hoʻi e. No laila, uh, ka ukana. Hoʻokahi wale nō ʻeke aʻu e lawe aku ai e like me nā poʻe mikioneli. No laila, ʻano kamaʻāina wau uh, ke ʻano noho, nohona, eh? Okay. Eiʻa, ke kiʻi a kākou e E nānā aku ai, haʻi wale, haʻi liʻiliʻi wau no kēia manawa ma ka ʻekalesia. Hoʻonui aku wau i ke kiʻi. ʻAe, ʻo kēia kiʻi ma ka ʻākau, ʻo ia hoʻi he kiʻi no ka ʻāina ʻo Mikouli. Mikouli ʻo ia Missouri, ʻāina ma ka ʻāina hem, hema, eh? Hema. Komohana, a hikina eh, paha o ʻAmelika, a ua kauoha ʻia nā hoahānau o ka ʻekalesia i manawa e hele i kēia wahi e kūkulu i kēia ʻāina nei, a kēia ʻāina ʻo ia hoʻi ʻo Ziona. Ua kapa ʻia kēia ʻāina ʻo Ziona, a ua nui ka hoihoi, nui ka makemake a nā hoahānau hou e, e alu like, e alu pū i kahi e mālama ai i nā kānāwai a ke Akua, e noho like, e kau like, e kōkua like, ʻae, e kūkulu iā Ziona. No laila, i ko lākou neʻe ʻana mai i kēia ʻāina ʻo Mikouli, a ʻo Kapa ʻia kēia wahi ʻo Kūʻokoʻa, ʻo ia hoʻi ʻo Independence, no laila ua kapa ʻia kēia wahi ʻo Kūʻokoʻa. A nui ke kūʻēʻē o nā poʻe kupa o kēia ʻāina nei, ʻaʻole lākou i manaʻo iki e aloha aku i kēia hoʻomana hou. A no laila, i ka hele ʻana mai o nā hoahānau i kēia ʻāina nei, ua manaʻo lākou aia kekahi kūlanakauhale, akā ʻaʻole, ʻaʻole pēlā. Na lā, no lākou ke kuleana e kūkulu i nā hale, nā alahele, nā mea a pau o Ziona. No laila, He mau mea mm, koʻikoʻi a kākou e nānā aku ai, e aʻo ai mai kēia poʻe hoahānau a i ka wā kahiko, e. A no ka mea, mau nō ka mākia e kūkulu iā Ziona. No laila, e noʻonoʻo kākou pehea kākou e kūkulu ai iā Ziona i kēia mau lā. ʻO Ziona ʻo ia hoʻi ka naʻau maʻemaʻe a ke Akua. No laila, e nānā kākou i kēia mau paukū ʻelua aʻu i koho ai um, i loko o nā Berita a me nā Kauoha, 58, ʻekolu me ʻehā. A e like me kaʻu i ʻōlelo ai, hou, nui ke kūʻēʻē ʻia ʻana o lākou, ʻae, nui nā loʻohia i loaʻa iā lākou, a kapa ʻia kēlā he mau pōpilikia paha. No laila, I ka wā a ke kāula ʻo Iosepa Kamika i pule aku ai, i noi aku ai i ke Akua i kona kōkua, eia nā ʻōlelo aʻoaʻo a ke Akua i nā hoahānau ma ia wā. No laila, noi aku wau iā Kumu Kamaile inā hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka paukū ʻekolu a me ka paukū ʻehā ke ʻoluʻolu. You know. ʻEkolu, ʻaʻole i hiki iā ʻoukou ke ʻike me ko ʻoukou mau maka maoli. I kēia manawa, i ka mea i hoʻolālā ʻia e ko ʻoukou Akua e pili ana i kēlā mau mea e hiki mai ana ma kēia hope aku, a me ka nani e hiki mai ana ma hope o nā pōpilikia he nui. ʻEhā, no ka mea, ma hope o nā pōpilikia he nui, he e hiki mai ai nā pōmaikaʻi. No ia mea, e hiki mai ana ka lā e hoʻolei ʻia ai ʻoukou me ka nani nui. ʻAʻole naʻe i hiki mai ka hora, a, akā ua kokoke mai. ʻAe, mahalo a nui. No laila, ua kahauli au i ʻelua mau huaʻōlelo pōpilikia me pōmaikaʻi. Kamaʻāina kākou i kēia mau huaʻōlelo pilikia a maikaʻi, a me kēia pō nui, ʻo ia ka manaʻo pō e ma ʻaneʻi. Nui nā pilikia, akā ma hope o nā nui pilikia, nui nā pōmaikaʻi kekahi. No laila, um, aia nō ma luna kekahi poʻo inoa aʻu i koho ai uh, ma ka manaʻo Hawaiʻi, eh? Ka wā ma mua, ka wā ma hope. A ʻo ka manaʻo o kēia ʻōlelo noʻeau, hiki iā kākou ke aʻo mai ka wā kahiko mai, eh? Ka wā ma mua, no ka pono o kākou i kēia mua aku, no ke nā mea kēia hope aku. No laila, e noʻonoʻo kākou um, no ka manaʻo nui o kēia mau pū, paukū. Noi aku wau iā Kaipolani me Kumu Kamaile e hōʻike mai i ko ʻolua manaʻo no kēia paukū. A he pololei kēia mau mea ma hope o nā pōpilikia he nui, hiki mai ai nā pōmaikaʻi. Pehea ko ʻolua manaʻo? A i ko ʻolua noʻonoʻo ʻana, wehewehe nō wau no ka ʻekolu. ʻAʻole hiki iā kākou ke ʻike me ko kākou mau maka i kēia manawa i ka makemake a ke Akua, nā mea a ke Akua i hoʻolālā ai kekahi manawa, eh? Ma hope mai, ʻike, ʻae? Akā, i ka wā a kākou e komo ai i loko o kēia mau pō, pōpilikia, paʻakikī, paʻakikī ka, ka ʻike ʻana um, i ka makemake, i nā manaʻo, nā mea i hoʻolālā ʻia e ke Akua. Akā, pehea ko ʻolua manaʻo e Kaipolani me Kamaile? Kēia kakahiaka nō, kamaʻilio ana wau me koʻu kaikunāne, walaʻau ana māua no kekahi wā o kona ola pōpilikia nō nō ʻo ia. A ma muli o kēlā hoʻomaka e heleleʻi kekahi o nā kona mau kuleana a ma kekahi ʻano pāhewa paha ka poʻe a puni ʻo ia ma ia wā ma muli o ka heleleʻi o kona mau kuleana. A but ma ia wā ʻaʻole i hiki ke ʻalo aʻe. I mean, pōpilikia ʻo ia no laila, ʻo ia ihola me kēlā nō. A eia, eia kākou ma ke au o ka manawa aia kākou ma ʻaneʻi mau ma ʻumi paha ʻoi paha paha makahiki aku nei kēlā. Kēia manawa ke hoʻoponopono nei ʻo ia i ka heleleʻi o ia mau kuleana ma ia wā. A ʻike ʻia ka pōmaikaʻi kēia manawa ʻo ka hiki ke hoʻoponopono. no kēlā wā. A Mm. and ue, iā ia e haʻi mai ana i, i kāna, um, kona mau manaʻo, hōʻike mai ana no kēia moʻolelo. Pā kona naʻau, hoʻomaka e kulu kona wai, kona, mai, kona waimaka no ka mea, ʻōlelo ʻo ia, Hō, nani ke akamai o ke Akua. Mm. ʻUmi a ʻoi paha makahiki aku nei, pāhewa kona naʻau i ka heleleʻi o ka o ke kuleana, ʻaʻole i hiki ke ʻike i ka maikaʻi o kēia pōʻaiapili. Eia nō naʻe, eia kākou, ʻumi a ʻoi paha makahiki ma hope mai. A ma muli o ka hiki ke hoʻoponopono i kēia manawa, pōmaikaʻi kāna ʻohana, nā mea a pau e pili ana i nā pōʻaiapili o kēia um, kuleana, a he nani wale nō. A no ka mea, no laila, ua kupu mai kēia uh, paukū i loko o koʻu noʻonoʻo kēia kakahiaka iā, iā māua e kamaʻilio ana. ʻOiai, ma ia wā, ʻaʻole i hiki ke noʻonoʻo pehea lā e hoʻoponopono ai. Eia nō naʻe, kēia mau makahiki he nui i hala, a ua ke hoʻoponopono ʻia nei, a he nani maoli nō. A pēlā kēia ʻike a ke Akua, ʻeā? I mean, ʻoiai ʻike ʻo ia i nā mea mai kinohi a mau loa aku, I mean, ʻike leʻa ʻo ia, a kēia paukū ʻekolu, iaʻu, he mea e ʻano hoʻomaha ai i ko kākou naʻau, ʻaʻole kākou hopohopo. ʻAe, pilikia ana nō, hoʻāʻo ʻia ana nō kākou, eia nō naʻe, na ke Akua nō, ʻike ʻo ia i nā mea mai kinohi a mau loa aku, a e maikaʻi ana nā mea a pau inā paʻu kākou i ka hahai iā ia, maikaʻi ana nā mea a pau. I loko nō o ka pilikia, kēia pōpilikia, a ma hope mai, pōmaikaʻi ana. Mahalo a nui e ke, a Kaipolani. E like me kāu ʻōlelo, nui ke akamai o ke Akua. A ʻo kākou he mau kanaka wale nō, eh? Kanaka ʻaiʻē kākou, hāʻule kākou, piholo kākou. Um, a ʻaʻohe mea e hoʻopakele ai iā kākou kekahi manawa noʻonoʻo pēlā eh. ʻO wau wale nō ka mea e e mālama ai i kēia mau kuleana, kekahi mau manawa ʻauheʻe, haʻalele nā kuleana. Akā, e like me kāu ʻōlelo, ma hope mai, hiki ke ʻike i, hiki ke ʻike ʻia ka nani me ke akamai o ke Akua, nā pōmaikaʻi. A noʻu iho, He 48 oʻu makahiki, a 20 makahiki aku nei, ʻo kekahi pilikia, auē, pilikia kuʻu naʻau, ʻaʻole hiki iaʻu ke moe pono, akā kēia mau lā, a he mea liʻiliʻi, ʻōpala, ʻaʻole pilikia, akā he mau pilikia ʻē aʻe, ʻaʻole naʻe au i i hoʻolanakila ma luna, akā, noʻu iho, he, ʻo ke kanaka he mea e, e, e kupu ai, e ulu ai i kanaka kāʻeʻaʻeʻa, he meʻe. Noʻonoʻo aʻela au no kāu, kou kaikunāne, ua lilo ʻo ia i meʻe ma kekahi ʻano, eh, no kona ʻohana, ʻae, na kāna mau keiki me ka ʻohana. No laila, hiki iā kākou ke, ke hoʻo, hoʻoponopono a holomua, hiki. E Kamaile, he manaʻo kou? ʻAe, he manaʻo pōkole kaʻu. E. A, a mahalo no kou manaʻo e ka Ipolani. A ʻike wau, ʻae nō, maha ka naʻau i ka ʻike ʻana, 'cause aia nā pōpilikia no kākou a pau i nā lā a pau, inā hiki, inā makemake ʻoe e ʻike mm. i kēlā mau mea. Um, akā, inā heluhelu wau i kēia paukū, he hoʻomanaʻo kēia hiki iaʻu ke hilinaʻi uh, i ke Akua. He, he ʻōlelo, he wahi manaʻo kēia no kākou. E mai poina! ʻO kēia ka wā liʻiliʻi, A ʻo ma hope o kēia ola, e ola hou ana kākou. E, ke noho nei kākou no ka manawa, no ka manawa iki loa. A mai poina, um, inā hoʻomau ʻoe, inā noke mau ʻoe, inā hana ʻoe, and hana pū, hilinaʻi pū, just hilinaʻi um, me ka manaʻoʻiʻo, hiki ke hopu i kēlā makana ma ka hopena. Hiki iā ʻoe ke um, ʻike i kona mau, i nā pōmaikaʻi. Inā noho ʻoe ma ka pōpilikia, a uē, uē, ʻaʻole nānā, no ke aha, pēlā, you know, pēlā, then ʻaʻole hiki ke ʻike, oh, i mea aha kēia? A he, he kumu no kēia pōpilikia. Pēlā nō aʻu e, e noho ai ma koʻu ola. Like, ah, ʻike wau i ka paʻakikī, ʻike wau i ka ka hihia he nui me ma ka ʻohana, ma ka hana, a makemake wau e haʻalele a holo aku, akā ʻaʻole hiki. And ʻike wau ʻo kēlā kekahi wā um, ʻaʻole pōkole loa, akā he wā pono kākou e hoʻomau a i ka hopu ʻana i ka makana ma hope o kēlā, ka hopena maikaʻi. No laila, ua kupu mai ka huaʻōlelo hilinaʻi. Pono e hilinaʻi mau, a hoʻāʻo mau, hoʻomau, mau, mau, mau. Mau a mau, e? Mau a mau. ʻO ia ihola. Mahalo. Mahalo a nui. Maikaʻi kēlā ʻōlelo e hopu i ka makana. E. A kēlā huaʻōlelo ʻo hilinaʻi, hili ʻia kākou e nā kānaka e a naʻi i kēia mau pilikia. ʻAe. Makemake wau i ka manaʻo ka wā ma mua, ka wā ma hope, no ka mea, he ʻano kuanaʻike kēlā. Pono kākou e oʻo, e ulu ma kekahi ʻano, e. ʻAʻole kākou he mau kamaliʻi, keiki liʻiliʻi, keiki ʻuʻuku. ʻAʻole kākou e ʻauʻau i loko o nā waimaka. ʻEā, um, no laila, noʻu iho, ʻaʻohe pōpilikia, ʻaʻohe, ʻaʻole noʻonoʻo wau ʻo kuʻu ola he pōpilikia. Noʻonoʻo wau he pōmaikaʻi au. Akā hiki ke ʻike ʻia a he mau pōpilikia ko Lono, akā ʻaʻole wau noʻonoʻo pēlā. No laila he ʻano hoʻololi manaʻo ma kekahi ʻano, ʻeā? No ka mea, inā mamake ʻoe e ulu a lanakila, pono ka paʻakikī, pono ka pilikia, ʻeā? He, he ʻano maʻa kākou e i ka ʻau ʻana i ke kai, ke kai hohonu, i ke kai papaʻu kekahi. No laila, i ka manawa e ʻauʻau ai ma ka, ke kai papaʻu, e ʻai kākou i ke, ka, ke kokoleka me ka ʻaikalima e. Hiki, hiki iā kākou ke hana pēlā. Akā kekahi manawa, ʻauʻau i ke kai, kai uh, loa, ke kai um, hohonu. ʻAe, pono e mākaukau. E hoʻomākaukau pono. No laila, e nānā kākou i ka hope loa. A noi aku au iā Kaipolani e heluhelu i kēia mau paukū. A noʻonoʻo kauoha. Maikaʻi. Kēia manawa? E, hiki. Yeah, e heluhelu kākou. No ka mea, aia hoʻi, ʻaʻole he mea pono noʻu e kauoha ma nā mea a pau, no ka mea, ʻo ka mea i hoʻokikina ʻia ma nā mea a pau, he mea moloā ia, a ʻaʻole he kauā naʻauao. No ia mea, ʻaʻole e loaʻa iā ia kekahi uku. He ʻoiaʻiʻo, ke ʻōlelo aku nei au e hoʻoikaika nā kānaka i loko o ka hana maikaʻi me ka hoihoi o ka naʻau e pono ai, a e hana i nā mea he nui ma muli o ko lākou makemake ponoʻī, a e lawe mai i nā mea, kala mai, i nā pono he nui. No ka mea, aia ka mana i loko o lākou, a ma ia mea lākou i lilo ai i mau ʻākena no lākou iho. A inā e hana nā kānaka i ka hana maikaʻi, ʻaʻole loa e nele lākou i ko lākou uku. Mahalo a nui. Kekahi mau kanaka noʻonoʻo lākou, a aia kēia mau mea i ke Akua, ʻaʻole i loko o koʻu lima, hāʻawi aku wau i ke Akua, na ke Akua e hana, na ke Akua e hoʻoponopono. Akā, ma kēia mau paukū, ʻano ʻokoʻa ka ʻōlelo ʻī ʻana no ke kuleana, a inā A hilinaʻi kākou i ka ʻōlelo a nā poʻe kāula, ʻōlelo ʻia ma ʻaneʻi, e lilo i ʻākena. Aia nō ka mana i loko o kākou, pono kākou e hoʻoikaika iā kākou iho e hana i nā mea maikaʻi. i nā mea kūpono. A inā nānā ʻoukou i ka ulu ʻana o nā keiki, nui ko lākou makemake, nui ko lākou hoihoi e hana, e kūkulu, e haku, e hakuhia, e, e hana i nā mea like ʻole. No laila, i kuʻu manaʻo, he kū i ka ʻoiaʻiʻo kēia mau ʻōlelo o ke kanaka, ʻaʻole maikaʻi ka moloā. Ua ʻike ʻia e ko kākou mau poʻe kūpuna, ʻaʻole maikaʻi, e makaʻu, e makaʻu i ka moloā, eh? ʻAe. No laila, pehea ko ʻolua manaʻo no kēia mau paukū? Well, ma ke ʻano he kumu, ʻaʻole wau ma nā, I mean, ma, aia wau ma nā lumi papa no kekahi mau makahiki. A Mm. ʻike ʻia ke oki loa me nā keiki liʻiliʻi. E like me kāu, nui ko lākou hoihoi i ka hoʻāʻo i kekahi mea. Akā, kekahi manawa, loaʻa ke keiki, ʻaʻole ʻo ia hoihoi i ka hoʻāʻo. A makemake e haʻi wale ʻia kāna e hana ai i i hiki iā ia ke hōʻoiaʻiʻo i ka puka lanakila. Hopohopo ʻo ia, kānalua i ka hoʻāʻo a laila piholo. Eia Mm. naʻe, ma laila nō ke aʻo. I mean, ʻike leʻa, loaʻa kekahi mau keiki a hewa nā mea a pau, a laila ma hope mai hoʻoponopono ʻia nā hemahema, a ma hope mai paʻa ka ʻike. Mm. ʻAʻole ana he, ʻaʻole ana hana hou, no ka mea ua paʻa kēlā ʻike, ua aʻo mai ka hewa a i ka pololei. No laila, nani, nani, mahalo nui wau i ke, kēia mau lā kekahi, noʻonoʻo nui ana wau i kēia um, loina naʻe, kēia mea o ka, I mean, Ka mana Luʻu, a e, ka kākou luʻu. e koho ai, ʻeā, Mm. ko kākou mana e koho i kekahi mea, ʻae ke Akua iā kākou e hoʻoholo. I loko nō paha o ka hemahema, a ka hewa paha, a no ia kumu e mihi mau ai kākou, ʻeā, i hiki ke paʻa ka ʻike. A no laila, nani, nani kēia mea o ka manaʻo, a ʻaʻole ana nele. And ʻo ia kēlā ʻōlelo noʻeau kekahi, ʻeā. ʻAʻohe ʻulu i ka uh, pōkole o ka lou. E loaʻa mai ana nō kekahi mea. E loaʻa ana nō. No ka maikaʻi, no ka maikaʻi ʻole naʻe. A paha, akā, he ʻike nō ko laila. Mm, mahalo a nui. Waiho ka hilahila, waiho ka moloā, e waiho i ka makaʻu, ʻeā. E waiho ʻO kēia ia mau kekahi mea. mea, ʻeā, ma ka puke a Moramona, ʻōlelo, ka ho, huaʻōlelo e hoʻohana ʻia ana no diligence, E. he moloā ʻole. Nani. Ah! Nani, no ka mea, ma ka hōʻoia ʻana ma ka ʻaoʻao Pelekania, ʻo ia nō ka huaʻōlelo, diligence, akā ma ka ʻaoʻao Mm. Hawaiʻi, ʻōlelo ʻia moloā ʻole. E. E noke, ʻaʻole, ʻaʻole moloā. E, kuʻu wā e, e ola, e ulu ana ma Kona, ʻōlelo mau kuʻu makuahine iaʻu, mai moloā. E Lona, mai moloā. Hoʻomaʻemaʻe kou lumi. Mm. Mm. A aloha nui wau kēlā ʻōlelo noʻeau ma ka papa, ʻoiai aia wau ma ka papa mālaaʻo. Kumu papa mālaaʻo. ʻEono mau pule a makahiki holoʻokoʻa e hoʻomaka paha ana wau no ka makahiki ʻehiku. Oh. Akā, e wehe ana kekahi kula kamaliʻi Oh, ma ma Hauʻula. Hauʻula nei. ʻAe, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, Oh. Hoihoi loa wau e hele i laila. A Ua ʻo ia. ʻae, akā, pono au ke pule nei au no kekahi kumu keu a ka maikaʻi aʻe a ma mua oʻu, no laila hiki ke komo no ka papa mālaaʻo a hiki iaʻu ke haʻalele i ke kula kamaliʻi. Akā, eia nō ka ʻōlelo noʻeau punahele no ka papa mālaaʻo, no ka mea, Haʻi wau iā lākou, mai makaʻu i ka hana, pane lākou, makaʻu i ka moloā. A, a kekahi ʻōlelo noʻeau, ua kupu mai, a kau ka peʻa, holo ka Holo ka waʻa. waʻa, e. A laila, ua kūkā mākou i, e, i, e pili ana kēlā mea. I'm like, pehea? Inā kau, hiki ke kau wale i ka peʻa, holo wale nō? Hiki? ʻAʻole. Pono Ka kekahi makani. e. Kekahi kuleana no ke kia, no, a kekahi kuleana no ka hoʻokele. A pono e hoʻoneʻe i ka peʻa, no laila hiki iā ʻoukou ke hele. Pēlā nō i kēia ʻōlelo noʻeau, I mean kēia paukū no ka anxiously engaged. So aʻo māua ʻo kaʻu kāne i ka papa Valiant ʻUmi no mau makahiki. ʻO kēlā ka punahele ma, uh, maikaʻi loa ma kēlā kūlana ma, ke, ma ka pule. A um, i kēia lā, ua kōkua nui ka ʻUhane Hemolele iaʻu i, i, i ke aʻo ʻana. Um, no ka mea, ua mālama wau, ua hoʻomākaukau wau, hoʻolālā ʻē, akā, ua kupa, kupa mai, ʻaʻole lākou ʻike i ka manaʻo o engaged. No laila, ua pono wau e aʻo and ʻano moloā lākou i ka papa. I'm like, okay, he aha kāu? You know, maikaʻi ʻoe i kekahi mea. He aha kāu mea punahele? Like, so ʻōlelo kekahi keiki, oh, pōwaewae, hana keaka, um, nā mea like ʻole. I'm like, okay, no ka hana keaka, hiki ke hele a ma ka hōʻike a kū wale, ʻōlelo lākou, ʻaʻole. I'm like, oh, inā ʻaʻole ʻoe hana i kou kuleana, nā kuleana o nā keiki ʻē aʻe, pehea ko lākou mahele? Pono ʻoukou e hana ʻauamo kou kuleana no ka nani o ka mea nui, ʻae, no, no ka nani. Pono e anxiously engage. Okay, e haʻi mai ʻoukou he aha kāu volleyball, ka pōpaʻi lima, ka nā mea like ʻole, and ua ʻike ʻē lākou. A e pili ana ka he aha kēlā manaʻo? ʻAʻole hiki ke kū wale, noho wale. Ma ʻaʻole hiki ke hele i ke kula a, a i ʻole ka pule wale nō a laila noho. Pono, pehea ʻoe e hōʻeuʻeu iā ʻoe iho no ke aʻo ʻana, ka mālama ʻana i kēlā naʻauao, pehea e ʻoi mau kēlā naʻauao. Nui nā, nā ʻōlelo noʻeau i loko nei, a o kēia, o nēia ʻōlelo. No, no laila, um, yeah, ʻike wau ka, ka nui o ʻAʻole hiki ke noho wale. No ka moloā, maikaʻi kēlā manaʻo no diligent nō hoʻi. Moloā ʻole! ʻAʻole hiki ke noho wale e like me ka ʻohana ma, ma koʻu kūlana he māmā wau, he ʻaʻole he tūtū, but ʻaʻole naʻe. Akā, ma ke, you know, pono ka, pono wau e holomua, ʻimi no kekahi mea hou. Inā like maikaʻi wau ma ke kumu, maikaʻi wau ma koʻu aʻo ʻana, ma koʻu hana, ma ka ʻohana, maʻa wau, a ʻo ia wale nō, pono wau e holomua, pono wau e ʻimi no kekahi mea hou. E haʻalele ana ʻehā o kaʻu mau keiki ʻelima. He aha kaʻu hana inā hoʻi wau i ka hale? ʻAe, no laila, ʻike wau i ka... Auē, ua lele nā manu ʻehā, eh? ʻAe, lele. Lele ʻehā mau manu, eh? Pūnua o ka... Kahi i koe. ʻAe. Mahalo. Beniam, eh, Beniamina. ʻAe. Benson, eh, Benson, eh? Ka mea i koe. ʻAe. Maikaʻi. Kaumaka i ka huli honua ʻo kona inoa Hawaiʻi. ʻO ia. ʻO wai kona inoa Hawaiʻi? A Kaumaka i ka huli honua. ʻO kona inoa Hawaiʻi. Oh, ʻaʻole moloā, eh? Ka huli honua, he mea nui kēlā. ʻO kākou he mau kumu ma ke kula a ma ka ʻohana kekahi, a ʻo kēia huaʻōlelo hoʻokikina, pono kākou e e makaʻala, e akahele, ʻaʻole kākou e hoʻokikina i nā keiki e hana e like me ko kākou makemake, ʻeā. ʻAe, kūpono nō hoʻi nā kauoha a ke Akua, akā i loko o kēia mau kānāwai, aia nō kēia manaʻo nui, e he e kū he kūʻokoʻa kākou ma ke koho ʻana ma ka holo hoʻoholo ʻana i nā mea a kākou e hana aku ai. No laila, inā ʻaʻaka nō nui ka ʻaʻaka o ka makua, kūʻē nā keiki kekahi manawa. No laila, pono kākou e hoʻokikina ʻole. ʻAe, akā e noʻonoʻo e like me kāu e Kamaile, no ka nani. o kākou, ʻeā, no ka nani, no ka pono o kākou a pau loa. He kuleana kou, e, e mālama kou kuleana no ka pono o ka ʻohana a me ke kula. Kākou, kākou, e, e noho like, e, e, e kōkua like. ʻO ia ke ʻano o ka nohona Hawaiʻi, ʻeā. A ka ʻōlelo noʻeau ma luna ʻo ia hoʻi ʻaʻole ulu ka hoi o kēia kiʻi nei. ʻAʻole wau i um ʻike uh ʻike maka uh ʻike maoli nō hoʻi i kēia uh mea kanu akā kapa ʻia kēia he hoi. ʻO ia ka inoa o kēia mea kanu, he ʻano ʻuala i ka wā wī, i ka, ka wā ma mua, i ka, ma ka wā wī, a i ʻai ai kēia mau ʻuala. A ʻike ʻia kēia mea poepoe liʻiliʻi, ʻo ia hoʻi ka ʻalaʻala. ʻO ia hoʻi ka ʻalaʻala he mea ʻole, he, he ʻōpala nō hoʻi kēlā. No laila, ʻaʻole ulu ka hoi. ka manaʻo kēlā, ʻaʻole i ulu ka hoihoi i loko o ke keiki, i loko o ke kanaka e, e hana i ka mea, e. No laila, Pehea kākou e hoʻoulu ai? Ua nānā wau i kekahi mea ma YouTube paha, e hōʻike mai ana kēia mea kaha kiʻi i ka ka ʻōlelo aʻoaʻo a kona makua kāne, E, e, inā moloā ʻoe, e hana ʻoe kāu mea e hoʻoulu ai e kupu ai ka makemake, ka hoihoi i loko ou. No laila, inā he mea heluhelu puke ʻoe, inā he mea kaha kiʻi ʻoe, ʻaʻohe wā e moloā ai. ʻIke ʻolua ka manaʻo o kēlā, inā nui kou hoihoi e kaha kiʻi, e heluhelu puke, ʻaʻohe wā e moloā ai. No ka mea, nui ka hoihoi i loko ou e, e hana i kēia mau mea. Noʻu, nui kuʻu hauʻoli i ke kuke ʻana. ʻAe, ke komo, e, nā ʻano meaʻai like ʻole, ka mea Hawaiʻi, meaʻai Kepanī, Pākē, haole, nā mea a pau. A nui kuʻu hauʻoli i ka hānai ʻana i nā kanaka. No laila, he, he kālena, he kālena kēlā. No laila, e, e, E hopu kākou i kēia mau mea e hoʻoulu i ka hoi i loko o kākou. A ka hope loa o kēia lā, mahalo iā ʻolua nā manaʻo i hōʻike mai ai, a ʻo kēia kekahi kiʻi a Iesū e hana pū ana i kāpena paha, ʻaʻole kāpena, ka manā, e, ka manā me kona makuakāne ʻo Iosepa i ke kālai ʻana i kekahi mea, hana ana paha i ka Noho paha? Pehea ana lā? Akā, e, e noʻonoʻo kākou no kēia nīnau hope loa. Pehea kākou e lilo ai i ʻākena, e hana maikaʻi, e like hoʻi me Iesū? Pehea kākou e lilo ai i ʻākena, e hana maikaʻi, e like hoʻi me Iesū? E noʻonoʻo kākou no kēia pule. E, e lilo kākou i mau ʻākena, a e hana nō hoʻi i nā hana maikaʻi a ke Akua, a eia ka haʻawina ma, ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo a nui iā ʻoe Lono ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina me Kamaile kou komo pū ʻana me, me nā manaʻo waiwai a A no kēia nīnau hope i e waiho ʻia nei no kākou e nanalu ai i kēia pule, pehea kākou e lilo ai i ʻākena kūpono na ke Akua, ʻeā? Um, a laila, e like me nā mea i hāpai ʻia, ma ka hana paha ka ʻike. No laila, um, ʻo ia nō, e nanalu nō kākou i hiki ke hapu, hopu i kēlā pahu e lanakila mau ai. A me ia manaʻo, e pani kākou, mahalo ko kākou hui hou ʻana i kēia lā, a a laila e hui hou kākou i kēia pule aʻe kekahi. A i kēlā wā naʻu e hoʻokuʻu iā kākou ma ka pule hoʻokuʻu. E ka Makua lani, ke hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe no kēia wā a mākou i hui ai, hui ʻenehana ai no ka um, noʻonoʻo ʻana i nā mea pili ʻuhane, no nā pōmaikaʻi he nui i pāhola mai, no ka um, no nā haʻawina o ka wā pōpilikia, no kou mālama ʻana iā mākou, no ka ʻae ʻana mai iā mākou ma, me ka hilinaʻi pū ʻana iā mākou e koho a hoʻokele a alakaʻi i kā mākou e hana nei ma kēia honua nei. Eia mākou e mililani aku nei iā ʻoe no kāu keiki ʻo Iesū, ma ona lā i hiki ke mihi aku i nā hewa, a ke hemahema kā mākou. Nui ko mākou aloha iā ʻoe e ke Akua, no ia pōmaikaʻi. A ʻo ʻoe pū me mākou ma ka pākahi, ma ka nui, me nā ʻohana, a no kēia pule e hiki mai ana, e hiki ana ke huli ko mākou alo iā ʻoe, a nanalu nō i nā nīnau e, e pono ai ka hoʻoikaika ʻana mai. A, nāu nō e alakaʻi, nāu nō e kōkua mai, nāu nō e hō mai ka ʻike i hiki ke hoʻomau i ka ʻimi i ka naʻauao. Aloha ʻoe e ke Akua. Ma ka inoa o kāu keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. E hana kākou me ka moloā ʻole. A ʻo ia. Aloha kākou. Aloha.